la pen la phai nang bat on bom lo la pen la ke bat ti ke bang ke la ke hai jiang thek lo la si Karbiang long rat dera pan sa me chuning ri ke la hello ining ki biji alam e thenap ta daga belang ha suri hinira ke sir ke baning kan pen chelang dam lo pulotang te aning kan wang si no aphai nang ke bat la pen pining aning kanan bang ke dak pomosti sir ke ba bang ke letum chepa hai pon long lo la pen hala un ede da dem sta me ake ong pen kali konar ni harop hopen konar ni suri si pen si kyu ni la som si yang deng kyu ni chot lo la si ni letum ning thek long bang ke non la konar na dem ake un ni chot hadak ni tum thot chiu ni dam to long lo la pen hadak na phai ke bada che thek long lo la si non amat jong si charju pulotang te ni tum homosti grip ho so se ademan bang ke haji ang thek bang thek longat lo si non aso dak ni tumong apor la si non lan so se adim ke chip hai thuji phan bang ni tumang thek bang ke non paklang kon chu la si Karbiang long arara phan ni tum hin pen tame kachuru kang tung la hello ko an ni da song bong ko an ni ki duk ki sung ka chak nang tame chak der lo arvia ni char sirap der lo la si non ke athi ke chelong ko apor ke jer su lo chong hong chi paning ding bot i pen la non ang rup un et pen non ara e chak vet la pola chong hong chi paning ding bot ina mu ang deng un det pen ile tum reng dok reng ni ile tum dolong bekji la so ning the pen ile tum e ke so song nong do thip lo nang kusi eli rar phantuning ri lo la pen hala la bang so song nong chara dun delang abang pula pen abang fi tum han non mat ning ki oi polam mang kali sita phere me po ba athima la bang so song han ja kong pipi pulotang te non pinia ni Karbiang long alu che thek long lo yo hanang ke ching ma tani tum ning ji bom lo jong si ile tum che pang tang ti dak he yang bong tum jong si che pang tang ti pulotang te mo ani si Karbia tu ma si da Karbiang long alu ma sa reng soji pu ni tum ha song nang ke ching be ning ji lo pini ke le tum han no tak penang thu ak konar ni phan ya pu theng ak e hem cha tai long ma dak phelang pi long ma dak jeng kha long ma la solam kumani ma thaun ma kumasi ke chok ma kumasi ke chok chima polam mang kali lang ke cheng si ma thanang mang ko son sin ang ke theng hai ma po ba ni tu ma thanang la chok che det pusa ching vai nang insai nei polam silang tu ma thanai jong si kupini chok che chot dukho ko sita tan nona bang ke chok che ga phia lam lo nona bang ke preng ke hang dun pu preng ke hang dun ate rom sang ho phantat pini bang ke no pak ten a pu long chor hai la Karbiang long arlo pulutang de Karbiang long panang tan kopi si itu mana dula la si la so akisung pen ka chipe jok je phan ke apor ke du ilu pa posini likhiri ni pu ki la si episode sia song long nang cara dun de lang tum sistame mat ha par sik pen la bang so song phan batai si ka por pi sinang ho batai si ke dak itum Godilar polling station lo ke Socheng constituency angkang lo sila dak itum ke hai pon tam misen lo sila bangso ke misen a jok isi ning ke chaparong la pen Godilar angkang long a polling station long tame PSLC asongja pi tumdo chapaduk nai tumdo alang li tumpen ining ke chaparong son lo mane isi a success lo la dak Godilar polling station la son dak taksi Socheng ke a constituency pen masin tum japahai det lo asi isi angdeng kichun angdeng busin tum hok pon lo la son dak taksi la dak tamene tum pini na chitong dun lo asi pini mesen pen la dak la bangso amai tamene tum chathan pon lo dak Socheng constituency president dolo Bida Singh Peron ben senglok assistant secretary ile tum tenison timbung ak hai ben senglok la pen kedu ko wela dak rong asar tuman dak do asila bangso aninga che prong amai long nilitum buthat lang sol isim ne jetong lo central committee ben dai litum long antong impi spokesman lang ta jetong dun lo ase ansu se mon ke bangji lang tame litum ne sen pen PSLC fan kapa hai pan si litum pini che than pon lo pen Socheng constituency ke lake non ke bangji lang tame hai pon vek ji bosin litum ning ke pon bill court UCC lake congress tum se bill ke introduce lake ningkan 35 years bang aprang pen lo ta introduce congress to lapen abil ka pasi kunon ke chon kera bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim bang tum athema RSS atum ke mang ke India ke Hindu Rashtra det sika pinchong ji la RSS tum ke mang jok BJP atum kroidun nang ko BJP nung karjab dun ke lake RSS tum karjab dun mati di asila karjab dun jok si RSS tum 100 years mission 2025 lon tangte RSS atum 100 years mission la tum ke pleng lo 100 years ke pleng lo formation of the RSS organization
Lasila so 100 years of mission bangke haro siang bong bangke Hindu Rashtra Pinchong unbek nang po besar tu mang. Sita ke damtang MP election bangke isia failure lo. 400 par bangke only 250 at long shot. 250 at long shot jok BJP atau majority ka wedar la si UCC bangke na anda papas ne dat. Sita la soang bong pen Kapreka State Gujarat pen cenglo Kapreka State ke bang UCC state pen semar si bang Klembom. Lasi Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang immediately. Lasi UCC amat ke nanglu dun det lo athema ke itu 6 schedule area. 6 schedule lo ngomang ke la central ek puno state ek puno direct ke nanglu dun e. Nanglu dun e porsi la CAA ta itu block on check lo. UCC ta non block check lo. Sita ka che plan tu bangke state government cabinet lo bang papas sudah the Assam Healing and Evil Practices Act, Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas edlo. In fact, Governor ta bang SN pidum edlo. Governor ta bang Chedon edlo. Kumantu pen lo 15 March 2024 pen bangke Chedon edlo. Lasi lake UCC alarsi lake campaign pansi bang papas edlo. Sila so ron bangke nitum Chedon dunde APSLC pen bangke ke damtang ningkan ke thom name nitum oppose bom lo lape non ke bangji lang name nil tum yang si MLA MP council yang si ini lo tangte nil tum ke TikTok pen government aja kong pen nitum oppose bek lo ke pace withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang bos nitum tu bom pun